Nggak boleh gitu. Ini menurut artikel yang AA baca. Oh, artikel apa? AA baca di kaca mobil kalau nggak salah. Jadi gini, jadi manusia itu hidup harus adil, betul tidak? Misalnya ini yang diplikasikan kamu yang curang ya? Iya. Iya, misalnya kalau sekali nih yang banyak dia, kamu yang di... Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lah kita ketemu lagi di satu acara teater yang bukan sembarang teater. Ini acara seru dan bikin happy. Kalau mau nyari acara komedi yang paling ger, mending nonton kita di Global TV. Teater Tawa hari ini akan melakonkan satu buah cerita berjudul Bawang Putih dan Bawang Goreng. Awal lakonnya dimulai di sebuah rumah. Hiduplah seorang anak yang nasibnya sangat malang. Dia bernama Bawang Putih. Sejak ditinggal ayahnya meninggal, dia tinggal dengan seorang pamannya dan beserta anak yang jahat. Seperti apa lakonnya, penasaran? Yuk kita pantengin ya rame-rame. Nyok, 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 nyok. Jangan nangis. Jangan nangis. Jangan nangis lah. Orang nangis, air mata keluar dari mata, masa dari mulut. Kuping. Lu orangnya suka aneh. Kenapa? Segala kedongdong jadi anting. Kamu di sini jadi bawang putih. Iya. Punya lap nggak? Tuh, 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 tuh. Ini air mata, kalau banyak mata air. Gimana? Lu sering-sering nangis bayar air murah. Gimana? Banyak banget. Kamu kenapa bersedih? Bapak ayem. Kenapa? Bapak ayem udah kembali. Kembali kemana? Stop. Bolehkah saya melihat wajah ayahmu? Sebenarnya saya nggak sanggup, tapi lihat aja. Ini wajah ayahmu? Iya. Jangan. Kayaknya nggak asing. Umi. Bapak lu Naruto. Nama bapak Aye Slamet, nama ibu Aye Menik. Dua-duanya udah mati. Berarti nama lu? Ya gabung aja, Slamet, Menik sampai mati. Slamet, Menik, mati jadinya? Slamet, Menik, mati. Udah. Udah ikhlasin aja, ikhlasin. Yang namanya umur mau jodoh, Iya, bener. umur mau jodoh udah ada yang ngatur, betul? Yang penting selama hidup kita beribadah. Kayak gitu ya. Tak lama masuklah ayah pamannya dari Bawang Putih. Dia bersama anaknya yang sangat licik ingin menguasai rumah ini. Bapak di sini galak. Iya. Masuknya udah oke, ngapa jatuh? Makanya kalau jalan, jangan pakai headset. Headset. Tai helm. Iya, main, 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 main. Oke. Hai guys. Jangan makan yang namanya formalin. Beli sekoteng sama Bang Gareng, adanya Kang Dodo. Nih, kenalin abang ganteng bapaknya bawang gorengnya, kembarannya Aliando. Hi guys! I want to introduce myself. My name is Fried Onion, alias bawang goreng. Anak gue jago banget bahasa Sundanya ya. Jago banget. Awi mana kumaha damang pangestu. Bahasa Inggris Bang Ocit. Hobi malah. Gurih-gurihnya. Maksudnya dia ngomong bahasa Inggris. Ya ilah, bahasa Inggris juga aku mah bisa. Dulu aku orang kunci Inggris aku gadoin. Coba. Ke Matria beli linggis. Pulangnya ngisi TTS. Kalau memang kamu pandai bahasa Inggris, coba siap-siap papi tes. Bahasa Inggrisnya jalan, Walk, jalan-jalan. Walk, walk. Banyak jalan. Walk, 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 walk. Papi, aku nggak mau tidur di kamar aku yang dulu ya. Itu udah gerak sumpek, aku nggak mau. Oh iya. Biasa tidur di kardus kasih lampu. Mang ayam tetelo. Om, om. Om, om. Am om am om am om. Eh, panggil Ini om. Om, kalau bawang goreng tidur yang enak, aku tidur di mana, Om? Bawang putih. Coba kamu ngaca ya. Ngaca di semen beku kamu ngaca. Nggak bisa ya. Bisa. Kalau ini pantas di kamar. Kalau kamu nggak pantas kamu di kamar itu. Lah, Nggak aku pantasnya di mana, Om? Di ember hijau. Masa tidur di ember hijau? Ma, aku cucian kotor. Nih perbandingannya nih. Kalau bawang merah berenang di mana? Di pemandian Eldorado. Bawang putih berenang di mana? Di cangkir. Papi, mukanya ngeledek-ledekin, Pi. Bapaknya siapa ya? Masuk-masuk aja. Assalamualaikum. Oh iya bener, Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Saya Aanggi. Saya sini bawa onta. Oh iya bener. Onta saya beda sama yang lain. Lah, kok bisa? Onta ini ramah lingkungan. Wah, kok? Minumnya herbal. Ini dari belakang saya dengar ini ada yang berantem nih ribut-ribut. Betul Anggi. tidak? Kalau boleh tahu ini ada apa ya? Oh ini Anggi. Kenapa? Ya ampun Anggi, saya itu nggak Anggi. Anggi tuh disuruh diem tuh. Kenapa ini ngomong-ngomong sama Anggi, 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 Anggi. Enggak. Ngomong-ngomong. Anggi aku tuh selalu dipisahin Anggi. Aku dipisahin sama bawang goreng. Jadi kamu ini dipisahin? Iya. Kamu orang apa sambal? Kenapa? Maksudnya itu kenapa? Maksud saya Anggi. Jangan dipegang AA punya wudhu. Ini maksudnya Anggi. Ya. Om Pilih saya, kasih iya gitu. pilih kasih Om Anggi. Aduh. Bawang goreng mulu yang disayang aku enggak. Nggak boleh gitu. Ini menurut artikel yang AA baca. Oh, artikel apa? AA baca di kaca mobil kalau nggak salah. Jadi gini. Jadi manusia itu hidup harus adil, betul tidak? Misalnya ini yang diplikasikan kamu yang curang ya? Iya. Iya, misalnya kalau sekali nih yang banyak dia, kamu yang dikit. Oh, iya bener. Kalau ada lagi gantian, yang dikit kamu, dia yang banyak.